Yn lle arbed eich gwaith i dudalen Hub Classroom, bydd angen i chi nawr arbed eich gwaith yn syth i'ch ffolder personol ar Hub gan defnyddio J2e. Dyma fideo byr yn esbonio sut i uwchlwytho gwaith i'ch cyfrif Hub personol. Felly, ar ôl i chi cwblhau eich gwaith, mewn gyfnodi i Hub a cliciwch ar y menu button sydd ar top y tudalen. Yna, ewch lawr i J2e, sef y sgwâr glas. Cliciwch ar hwn. Fydd y tudalen yma yn ymddangos. Os ydych chi'n lwytho gwaith sydd wedi safio ar eich cyfrifiadur yn barod, cliciwch ar y sgwâr Upload Glas. Gwasgwch ar Choose File a dewis y darn o waith chi moyn uwchlwytho. So na i ddewis gwaith copi 2. Gwasgwch Open. A dyna ni, mae'r gwaith wedi safio i'ch plygell. Os ydych chi'n clicio ar My Files, chi'n gallu gwirio bod y gwaith wedi cael ei uwchlwytho. A dyma fe. Os ydych chi wedi cwblhau'r gwaith ar darn o bapur, rydych chi'n gallu tynnu'r llun o'r gwaith yma a uwchlwytho fe i'ch ffolder hefyd. So na i mynd nôl i'r tudalen J2e. Felly, yn lle cliciwch ar y sgwâr Upload, chi'n gallu clicio ar y sgwâr Camera. Cliciwch ar hwn. Helo. So, os ydych chi'n cael darn o waith, enghraifft o llyfr, chi'n gallu rhoi o flaen eich camera. Gwasgwch y icon camera fan hyn sy'n dweud Take Picture. Os ydych chi'n hapus gyda'r llun yna, chi wedyn yn gwasgu y cwmwl yn y canol sydd yn dweud Save. A dyna ni. Os ydych chi moyn gwirio bod e wedi safio i'ch plygell, jyst cliciwch ar My Files ar top y tudalen eto. A chi'n gallu gweld bod e wedi uwchlwytho i'ch ffolder personol. A dyna sut rydych chi yn uwchlwytho gwaith i'ch plygell personol ar J2e.